Mwanche omorwoti akoenderera amo nekeonga chinsebere korwa ase ensemo ribunge ya Kitutu Chache North nigo egati yamenye korwa ase ekenyoro kia Irianyi Irianyi ime ya Marani. Ebunge eyio nigo bare neki bakogokera maega yokoroiserigwa epaara na mono kobwatekana amo nokong'ururwa epaara eye korwa ase ensemo ya Mosaraba goichia ase ensemo eria ya ensemo eria ya Riakigoso ase ensemo eyio. Koreng'ana amo nabamenyi b'ensemo eyio nigo babeire bakomoiraneria omosike Jafeth mokanyakundi ng'a mbuya mono. Naki buna nigo abeire gakobainyora ase okobaroseria epaara eyio buna tokomanyigwa nomoriki oito Daniel Ontiri. Nase ensemo ya Irianyi ime y'ewodi ya Marani, ase ebunge ya Kitutu Chache North ime y'ekaunti ya Kisii, ase abwo nabamenyi b'ensemo iga besokia kogokera egetambokero ki'omobunge bw'ebunge ya Kitutu Chache North, Omosike Japheth Nyakundi ase okobang'urera epaara ekorwa ase ensemo ya mosaraba kogenda Riakigoso egetambokero bateba buna eke iga ngechie gokina ensemo iga gochia ase ebirengo binde. Koreng'anigwa nemechando babeire bagoetera ase emiaka emenge korwa magega. Omaene, nabo tobwate omogokoro omonene Mwesimigwa atokoreire aga ase ekenyoro kia Irianyi emiaka emenge sana, nonya korwa buna twagakinete Twaikire iga twagotire, totana korora epaara, totana korora kende gionsi nonya na esitima, twarorire egento ekegeni, nonya na abana baito bang'ere korigia rinoko eri bararichi korika estori aa. Epaara gesa nakanywa omotwe ang'ana iga, nanye korora paara ndero nache korora epaara ya Chabeti arosirie. Ngwaka asanti sana, ching'eni togosimeka twabogori na emetwe tokobabira UGC. Namagoro, mobere gokoretwa, twoyerikia omooncha aria omotaro, twabogoria nesanduki mpaka igoro aa. Koreng'ana nabamenyi b'ensemo iga nigo bagokera egetambokero ki'oboene na obwasi okogwanchereria konde gwensi gotaiyo. Inse y'oboraai bwaye omosike nyakundi ase bono baboria nonye mbaria bakoreta siasa embe. Komoa chingaki chinyororo kobaenekeria amagenderero. Abande bonsi babwate siasa bakogania korentera omosike Jabeti siasa twakanire. Amaene obeire ekiorokererio nonya buna omosike ore korokwa ore korokwa Onyonka. Bateba buna okoroisigwa gw'epaara iga boigo gwakonyire ase okonyorera abasae b'ensemo iga nonye namabaga ye chigasi. Kororobia obosomi ase chinsemo ao ao chietanaine ensemo iga egati yabo chisukuru ao ao, na gokora ensemo iga gokina goetera ase abamenyi abwo bamenyete ase ekenyoro eke. Bono iga embwate omogoko omonene kobwatekana omosike Jabeti akorire ayare amaya, kutenda na kufanya, kutenda na kufanya. Emoroche twarenge gochandeka korwa okoreta emebere nini na nini mpaka iga iga, abande barenge ororo bakorusia amanche iga iga baira gochia maate aaria. Omosike Jabeti okorire egasi engiya Naende bakebara orooche, akobeka omoro omorero, naende otiringera mambia. Bono orooche tori amaya. Egento togoteba omogambi oito, congratulations. Ginkoribatera egetaseni kia Getembe korwa iga Irianyi ime ye ward ya Marani ase ebunge ya Kitutu Chache North ritarane ngorokwo Daniel Ontiri.